Transgender activist Malem Thongamgi cycling for Manipur peace ta Kangpopi district landu na chatpa yaroi haina athing ba pirakhiba committee on tribal unity CoTU gi MATHAKTA FIR ma LOUKHATNABA Haingang police station gi officer in charge ki Kuthangda Kangpopi police station gi OC da ngasi WAKAT CHEROL ma PISINKHRE ayuk pung 12 makhairom taba duai da WAKAT CHEROL adu masing yamlaba tongan malup ki maira paibi ima ibel kaya yauna PISINKHIBani panba yabadi cycling for Manipur peace haiba theme da Delhi dagi cycle thaurakhiba Malem Thongamgi khongchat adu mamang chahigi December tang 13 CoTU gi press statement ama thoktuna Malem Thongambu Kangpopi faruga chatanaba akan wafam thamki CoTU gi wafam adu pung 12 gi manungda handoknaba Malem Thongamna khanghanba leikhrabasu thabakta on thoktana leirakpadagi WAKAT CHEROL adu pisinkhibani hairi WAKAT CHEROL pisinba adu da yaifa nupi lup Maibakul Maira Paibi Leishna Women's Welfare Association Koirengai Maning Koirengai Bajar Nupi Marup Koirengai Ura Mapal Maira Paibi Advanced Women's Society Awang Sekmai Maira Paibi Kurai Konsam Laikai Apun Manupiluf Haingang Makha Laikai Apun Maira Paibi Amadi Kontha Women's Reformation and Development Samaski Ima Ibil Kayana Sarukyaki Cycling for Manipur peace haiba journey aduga mari lainana haukiba December 17 da aihangna senapati da hek thungbaga CoTU gi kangudagi haiba tare press statement ama aigi journey siga mari lainana Kangpopi crossing tawraga chatpa yaroi haibagi mathakta national highway singda phongna chathok chachin tawbada ai khaktang na tana tongan da miyoi kanglok maru oina maitai community da singnaba adugumda press statement ama oiba maramna aihangna dairiba Manipur gi state police department ki side tagi CoTU gi mathakta laukhapham thokpa chapchaba action sing ado laukhat piu haibaga iroina na ngasi asi Haingang PS ta laksare harakanda aihangna complaint ama submit tawjabani